Humul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin Allahumma amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bikhilafi ma idza akala khubz asy-sya'ir bil milhi wa laysa al-iba'at wa labisa al-iba'ata wa nama 'ala al-ardi ila akhirih. Bikhilafi ma berbeda kelawan masalah rupane idza akala ing dalem nalikane mangan sapa ahad ing dalem nalikane mangan sapa ahad khubz asy-sya'iri ing roti saking gandum. Khubz asy-sya'iri ing roti saking gandum bil milhi kelawan uyah, bil milhi kelawan uyah wala bisah lan nganggo sapa ahad, wala bisa lan nganggo sapa ahad al-iba'atah ing dodot kasar, al-iba'atah ing dodot kasar. Wa nama lan turu sapa ahad alal ardi ing atase bumi, alal ardi ing atase bumi. Wa syaribah lan ngombe sapa ahad, wa syariba lan ngombe sapa ahad al-ma'a ing banyu, al-malihah kang tawa, al-malihah kang tawa, as-sakinah kang den godhog. Mungkin ada sebagian redaksi punya sampean al-musakhon, ada yang demikian? Tidak ada. As-sakinah sendiri, as-sakinah kang den godhog. Wa qala lan ngucap sapa ahad, wa qala lan ngucap sapa ahad alhamdulillahi ing lafad alhamdulillah, alhamdulillahi ing lafad alhamdulillah. Fa innahu moko satuhune ahad iku yaqulu ngucap sapa ahad zalika ing mengkono-mengkono alhamdulillah, wa indahu lan iku ing dalem sandinge ahad, lan iku ing dalem sandinge ahad ismi'zazun utawi cengkrut, ismi'zazun utawi cengkrut atau semacam muak lah. Wa ba'du sukhtin lan sebagiane bendu, wa ba'du sukhtin lan sebagiane bendu ala makturillahi ta'ala ing atase perkara kang den pesti Gusti Allah Ta'ala, ing atase perkara kang den pesti Gusti Allah Ta'ala. Walau annahu lan lamun satuhune ahad iku nadharah, lamun ningali sapa ahad, iku nadharah lamun ningali sapa ahad bi ainil basirati kelawan peningal ati, bi ainil basirati kelawan peningal ati. La wajadah moko yakti nemu sapa ahad, la wajadah moko yakti nemu sapa ahad al-ismi'zazah ing cengkrut, al-ismi'zazah ing cengkrut, wasuhtah lan bendu,
wasukhta lan bendu alladzi kang indahu kang tetep ing dalem sandinge ahad. Yurajjihu halih ngungguli opo as-sukhta, yurajjihu halih ngungguli opo as-sukhta fil ismi ing dalem dosa, fil ismi ing dalem dosa, alaman ing atase wong, alaman ing atase wong tamatta kang seneng-seneng sapa man, tamatta kang seneng-seneng sapa man bidunya kelawan dunya, bidunya kelawan dunya biyakinin kelawan yakin, biyakinin kelawan yakin. Fa innal mutamatti'ah krana satuhune wong kang seneng-seneng, fa innal mutamatti'a krana satuhune wong kang seneng-seneng bidunya kelawan dunya iku fa'ala ngelakoni sapa al mutamatti, ngelakoni sapa al mutamatti ma ing barang abahahu kang menangaken ing ma, abahahu kang menangaken ing ma sapa al haqqu subhanahu wa ta'ala, Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man lan utawi sapa wonge iku kana lamun ono iku indahu ing dalem sandinge man, iku indahu ing dalem sandinge man apa ismizazun cengkrut, apa ismizazun cengkrut wasukhtun lan bendu, wasukhtun lan bendu ya faqad fa'ala moko teman-teman ngelakoni sapa man ma ing barang harramahu kang ngarumaken ing ma, ma ing barang harramahu kang ngarumaken ing ma sapa al haqqu azza wa jalla, Allah azza wa jalla. Waf'al lan ngelakono sapa sira, waf'al lan ngelakono sapa sira zalika ing mengkono-mengkono qaulu Abil Hasan Asy-Syadzili, zalika ing mengkono-mengkono qaulu Abil Hasan Asy-Syadzili ya akhi duh dulur ingsun, ya akhi duh dulur ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili beliau itu pernah membuat satu pernyataan yang tentunya sangat-sangat bertolak belakang dengan apa yang sebelumnya sudah dijelaskan ini. Beliau mengatakan kulu min adyabit ta'am, makanlah makanan yang paling lezat, makanan yang paling enak, washrabu min aladdis syarab, dan minumlah minuman yang paling nikmat, wa namu ala autoil firosh, dan tidurlah di atas keranjang, di atas ranjang yang paling halus, paling lembut, ya paling empuk gitu ya. Sampian mensaren nyareh kenengan se paling empuk, mengakan-ngakan deeureun se paling sae, nginom-nginoman se paling sae. Walbasu al-yanasiyab, dan pakailah pakaian yang paling halus, pakaian yang paling mewah, paling keren lah, gampang nahi. Kenapa? Fa inna ahadakum idza fa'ala zalik, karena salah satu di antara kalian ketika sudah melakukan semua itu, wa qala alhamdulillah, dan kalian itu mengucapkan alhamdulillah sebagai bentuk rasa syukur kepada Allah, maka yastajibu kullu udwin fihi lisyukri, sejenak anggota yang terkena oleh kenikmatan-kenikmatan tadi itu sudah melakukan syukur kepada Gusti Allah. Tapi lagi-lagi saya ingatkan, ada sebagian masyayikh tasawuf yang memiliki satu pernyataan, ini kaki tradisi masyayikh-masyayikh yang ada di Indonesia
itu biasanya tidak serta-merta mengamalkan apa yang disebutkan oleh Imam Abul Hasan Asyadzili sebelum mempelajari kitabnya Imam Al-Ghazali dulu. Kenapa? Karena pada hakikatnya orang-orang yang terkena atau sebagai khitab yang diajak ngomong dalam hal ini adalah orang-orang yang hatinya sudah tertata kan. Orang-orang sepancen beri kenikmatan sareng Allah itu tak mandeng syahwat sebada dalam kenikmatan itu. Tak mandengnya mana melolo tapi deki pakun beliaki ke pengiran. Orang-orang yang makomnya sampai ke sana, maka di situ hendaknya ketika makan yang paling enak, bukan semacam kita. Kalau kita misalkan mengamalkan ini tentu kita kedunyan orangnya. Gampang terlena akan gemerlap dunia itu kalau kita. Bagaimana kita mengamalkan ayyuhal walad dulu. Ayyuhal walad itu kan qaulu Al-Ghazali. Bunda Imam Ghazali bagaimana ya nak-nak semacam kita itu hendaknya mulai makin belajar riyadhah terakat nentang hawa nafsu. Karena kalau kita membiasakan diri dengan hidup enak-enakan dari sekarang, maka takut seperti yang kemarin dijelaskan, kita terjebak akan gemerlap dunia. Jika sudah terjebak, maka karakter kita karakter duniawi bukan ukhrawi. Sehingga apapun yang timbul dari kita, baik itu perilaku atau berucapan ataupun kerentek, setuju mengarah persoalan dunia kan. Tidak ada keikhlasan nanti yang timbul pada diri kita. Akan tetapi ada benarnya juga ini. Bener-bener ketika kita hanya melirik debuna Imam Hasan Asyadzili yang kemudian kita sadari dan kita upayakan. Kita sadari dan kita upayakan, kita usahakan. Deurem sekiran ketika abek nikah takdir deureureun sesae, kemudian nikmat itu akan mendorong anggota tubuh kita untuk asyukur ke pengiran. Begitu maksudnya. Pada misalkan ngapan jenengan mangken ngaji kitab, puan hari ngaji kitab ndak ada libur, kemudian ndak ada pulangan, ndak ada istirahat, ngaji melolo. Tentunya panjenengan di situ sompek. Ketika abek ni kepon sompek tertutup rasa syukur sedang kadang ke pengiran. Aroma saetunya nika odik penuh kelaban cobaan melolo. Ndak ada kenikmatan yang disadari. Lah Imam Abul Hasan Asyadzili ini kepernyataannya beliau oleh muallif dikutip dalam kitab ini agar kita faham. Ternyata di balik wusul, thariqul wusul ilallah, agar kita bisa sampai kepada Allah, nikah kijuk melulu menyiksa diri kita dengan arogan, dengan keterlaluan. Ya pada satu saat ketika abek pun mampu untuk mencerna nikmat Allah sebagai sebuah kenikmatan yang harus disyukuri, maka saatnya kita mengambil semua nikmat itu dengan syukur kan. Nikah maksudnya debuna Imam Abul Hasan Asyadzili. Leman pas engak ku leben sambian ngak mangken niki sedang kadang kedeureun biasa ni kata ende. Terona seman nyaman gelampi biasa tak ende. Terona serang larang. Kemudian kita mengamalkan debun beliau tanpa disadari ada sirri daripada tujuan beliau, yaitu agar membangkitkan anggota untuk bersyukur kepada Allah, maka kita akan terlena betul karena terjebak dengan dunia. Cobalah misalkan makin ada pernyataan dari ulama kangkui ahluz zaman di tahun 2025 ke belakang, ke depan ini sampai seterusnya pun itu boleh para santri pakai HP, sudah nikmati semua HP itulah agar kamu bisa bersyukur. Kira-kira sampean bisa bersyukur betul apa enggak? Atau justru terjebak dengan HP? Lah nikah yang harus ada dua pertimbangan kan? Pertimbangan positif dan negatif. Nah sehingga masyayikh kita, guru-guru kita sudah mewanti-wanti
Sebelum sampean ngamal lagi debuna Imam Abul Hasan Asyadili, sampean hendaknya khususnya para santri nika kudu mahamin debuna Imam Al-Ghazali, karena debuna Imam Al-Ghazali itu lebih ketat daripada Imam Abul Hasan Asyadili. Lebih ketat artinya serius betul menjadi seorang hamba. Ladaki melepon tertata barulah sampean ya tinggal bisa mengamalkan debuna Abul Hasan. Pon Tojuna Imam Abul Hasan Asyadili mengatakan demikian itu agar semua anggota tubuh yang terkena oleh kenikmatan itu bisa tergerak untuk bersyukur kepada Gusti Allah. Coba bayangkan kan, ketika ada seseorang yang setiap hari melawan dan menentang nafsunya, nikah roti yang terbuat dari gandum campur buja. Ini contoh saya berdendang kitab ki. Kelampi saya yang kui kelampi kasar, ingat labun mode saya kasar. Labun saya mode kan kasar sara. Kera. Kemudian tidur di atas tanah, beninang tas kasur, beninang semen, tapi nang tanah. Coba bayangkan. Meminum air yang di situ tawar atau air asin yang kemudian dipanaskan, ki ngelkal karo yenom. Coba kan tak nyaman sara. Tentunya itu menentang nafsu, keinginan kita. Rakirah panjenengan benare odi asyukur panten kepengiran. Coba ada bayangkan. Seekakan tak nyaman, seekebe tedung tak nyaman, kemudian seekebe apa nyaman? Minum itu juga tak nyaman. Itu pasti sampai sulit untuk bersyukur, karena apa yang kamu rasakan selama itu sesuatu yang tak nikmat. Aromasa Allah nikah tak apa yang nikmat kegulaban panjenengan. Nikah juga bahaya. Ya, jadi kedua madhab nikah, madhab Al-Ghazali dengan syarah Imam Abul Hasan Asyadili, itu kita harus bisa memahami dan menyadari posisi kita dan kapasitas kita. Ya mensantreh ngaku leban panjenengan ya kudu riyadhah kana. Kudu riyadhah terakat. Santri dimin nika biasa mensaren elangker nika tak usah lama biasa dan ya nika boneng teras. Kemudian cetak saya ke bental ki dekondek nika. Kadang dempar ngaji bayi napa nyaman bental. Ampu kan tak kira masuk angin kan, senajan sampean tahu salama saren kan tak mungkin masuk angin kan. Kula dimin enggak betul gigi zaman dimin nih kan. Ketika ngaji langker gigi kantong. Itu ya karjile karmandeman kas emur sabe ki pada. Sampai nenang mak semak jedeng maka lebih canggih dari ya dan jedeng itu berek. Ya tidak ada yang masuk angin karena mungkin dulu itu ya abah ni ke korosara, dulu kan korosara dimin. Kalau kolek bentolang, kolen sampai cekak ketolang sampai angin tak bisa masuk. Itu dimin kana, masya Allah santri dimin luar biasa. Napa boleh eja mendeng sepo kuleban panjenengan, mbak kuleban panjenengan. Kayak apa riadohnya mereka itu? Sangoyan rangkoran, tapi pakun di situ, pakun ngaji, ya pakun berjuang. Ya hasilnya berbeda. Kemudian ini juga perlu diingat, orang yang menyiksa dirinya ini kedebun Imam Abul Hasan dengan mengkonsumsi apapun yang tak sesuai dengan keinginan hawa nafsu, menggunakan apapun atau menggunakan fasilitas apapun yang tak sesuai kelaban keharapan nafsu, intin perkara tak nyaman. Kemudian kamu itu bersyukur kepada Allah atas semua ketaknyamanan itu, maka pastinya panjenengan nika di samping asyukur ki merengut kan. Artinya muak dengan keadaan tapi dipaksakan mengatakan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah. Padahal hati di situ berat. Di samping berat beda sebagian bentuk belis amarah kepada Gusti Allah. Bahkan tak nerima terhadap perkara selampune takdir. Lah orang sengak nikah ni kedebun Imam Abul Hasan lebih tinggi potensinya mendapatkan dosa etimpeng orang se atamattu bid dunya, bersenang-senang dengan dunia kan.
Orang yang menikmati dunia kemudian merasakan hidupnya penuh dengan nikmat dari Allah, kemudian lanjut ke laban syukur, itu masih menang tempeng orang seriadoh mati-matian tapi dalam syukur ada rasa berat ke pengiran. Ini begitu dalam dapun beliau kan. Ada mengku bahasa gampang nih jika nisbat kepada santri. Pada santri serius cara orang tunduk, cara misalkan deh. Dari serius dia itu sompak benar aja kan. Jelo cetak aja aja, kemudian marah setiap harinya aja aja. Gerendem benar. Tempeng nak anak saya rondang lantung laut ada jutaan di tujuan itu, tapi bahagia dia. Merasa di pondok inilah satu kenikmatan yang besar bagi saya. Alhamdulillah ternyata pondok tak seberat yang saya bayangkan. Asyukur benar ke pengiran. Cik raja nikmat Allah. Pada ni aku leon benjakan jangan aku aja melulu. Asyukur melulu ke pengiran. Ni lebih menang. Tempeng saya husuk tapi aku rendem itu dah. Ni bahasa tingginya beliau Imam Abul Hasan Asyadili. Tapi kan kuiku leban panjenengan ya. Cobalah bayangkan pas kuleban panjenengan di situ hidup dengan penuh guyonan kan. Yang pada saat ini kita posisinya mencari ilmu, ya kita akan menabrak kaidah siddi ta'lim saya pertama dan menabrak beberapa aturan yang penting dalam kesuksesan mendapatkan ilmu. Ini penting banget iki. Wahzalan wadiyo sapa sira. Mindako ikir riya isangking piro-piro lembut-lembute riya atau pamer. Sangking piro-piro lembut-lembute riya atau pamer, khaufan krana wedi min diya'il ujuri, sangking ilange piro-piro ganjaran. Min diya'il ujuri, sangking ilangi piro-piro ganjaran, wa zulmatil qalbi lan petenge ati. Wa min daqaiqir riya ilan iku setengah sangking lembut-lembute riya. Istihlaul ibadati utawi ngerasa enak ibadah dan tingali menungso. Istihlaul ibadati utawi ngerasa enak ibadah dan tingali menungso. Qala dawu sapa sahibul wasiyati, wong kang duweni wasiyah berarti Syekh Ibrahim Al-Madbuli ni kaki. Syekh Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Sumun qatilun utawi riya iku racun. Sumun utawi riya iku racun qatilun kang bisa mateni. Qatilun kang bisa mateni muhbitun kang bisa nglebur. Muhbitun kang bisa nglebur lil amali maring amal. Walaula syuhudalan ora ono ini walaula syuhudud du'afa ihlan lamun ora ono utawi ningaline pira-pira wong kang apes iku maujud. Walaula syuhudud du'afa ihlan lamun ora ono utawi oleh ningali pira-pira wong kang apes iku maujud. Ta'zima maqamihim ing ngegungaken maqame du'afa, ing ngegungaken maqame du'afa indan nasi ing dalem sandinge menungso, indan nasi ing dalem sandinge menungso bisa hari layali kelawan melek piro-piro bengi, bisa hari layali kelawan melek piro-piro bengi al-kamilati kang sampurno. Mastata'u moko ora mampu sapa ad-du'afa, mastata'u moko ora mampu sapa ad-du'afa sahara lailatin ing napanya manah melek ing dalem siji wengi. Sahara lailatin ing melek ing dalem siji wengi kamilatin kang sampurno. Fadlan kelawan opo maneh, fadlan kelawan opo maneh andawa misahari sangking ngelanggengi melek, andawa misahari sangking ngelanggengi melek. Wa qad ajma'a halih teman-teman sepakat, wa qad ajma'a halih teman-teman sepakat sapa al-arifuna pira-pira ulama ahli ma'rifat, sapa al-arifuna pira-pira ulama ahli ma'rifat ala anna min alamatir riya'i ing atase satuhune iku
setengah saking tandane riya, ala anna min alamatir riya'i ing atase satuhune iku setengah saking tandane riya istihla al ibadati ngerasa enak pira-pira ibadah. Istihla al ibadati ngerasa enak pira-pira ibadah alasane li anna nafsah krana satuhune nafsu iku la tastaliddu ora ngerasa enak opo an nafsah iku la tastaliddu ora ngerasa enak opo an nafsah al ibadata ing nglakoni ibadah, al ibadata ing nglakoni ibadah illa in wafaqat angin lamun nyocoki opo al ibadah, illa in wafaqat angin lamun nocoki opo al ibadah hawaha ing kepengenane nafsu atau ing kesenengane nafsu. Walau annaha lan lamun satuhune al ibadah, walau annaha lan lamun satuhune al ibadah iku khalasat selamat opo al ibadah, iku khalasat selamat opo al ibadah minal hawa saking kesenengane nafsu, minal hawa saking kesenengane nafsu la sakulah moko yekti abot sopo murid, la sakulah moko yekti abot sopo murid alaiha ing atase nglakoni ibadah, alaiha ing atase nglakoni ibadah. Wa minha lan iku setengah saking alamatir riya, lan iku setengah saking alamatir riya al amaluh utawi amal lillahi ta'ala krana Allah ta'ala, lillahi ta'ala krana Allah ta'ala wali syai'in lan krana suwici-wici, wali syai'in lan krana suwici-wici akhara kang weneh, akhara kang weneh. Jadi dalam sebuah ibadah hindarilah yang namanya riya yang bisa menipu. Riya ini masuk dalam kategori riya yang samar. Kenapa kok kita harus menghindari riya dalam semua ibadah? Karena khawatir pahala yang kita dapatkan dari ibadah tersebut itu akan lenyap dan sirna. Begitu pula efek terhadap hati yang akan menimbulkan sebuah kegelapan nantinya. Atena orang seria dalam ibadah nika bisa petang gara-gara kiriya nika. Terus perlu ka oningin di antara tanda riya nika istihlaul ibadah. Dadi aroma sasae benikmat nyaman dalam ngelakonin ibadah. Dan nika satu kabar gembira sebetulnya kang kui nak kana santri sepancen ngaji kitab nika tak senang. Sengkah ben susah. Karena salah satu tandanya orang yang riya itu ngelakonin ibadah nika seneng sarah. Ben aroma senyaman sarah, bahkan merasa nyaman bahagia hatinya dengan dipandang dilihat oleh orang lain. Maka namun badan akan santri pinter kemudian esoro ben guru esoro belajar, dia itu mempeng rajin betul belajar, maka tak heran sebetulnya dia itu bukan taat kepada gurunya, dia itu rajin dan cakang belajar bukan karena perintah guru, tapi karena dia merasa nyaman belajar karena dia pinter. Paham gak? Gara-gara dia itu bisa belajar nahwu sorof, paling paham di kelasnya, kemudian dia timbul perasaan engkau saya paling bisa, kemudian dia belajar nambahin ilmu, memperdalam ilmu, tentunya untuk kepentingan pribadinya. Pas saya tambahin ben guru kaki pecakang, iya pak pecakang aku, tanpa diperintah dia akan rajin karena sudah merasakan nikmat dalam belajar. Ketika nanti pada santri perintah guru dengan perintah yang tidak disenangi, kemudian dia itu rajin betul, maka dia itu tulus ikhlas ngelakonin perintah kiai atau berguru ndak. Menakan santri bojan ngaji kitab misalkan esoro, ai kena kerja bakti pas semangat, maka itu bukan karena perintah guru, bukan. Karena ngaji kitab roan atau bekerja bakti itu lebih disenangi kerja bakti. Paham maksudnya? Ketika bajan madin misalkan, ayo kasih tolongin
kebay apa mayuh misalkan kebay apalah katakan di situ, kemudian dia semangat, oh ayo semangat, maka tentunya bukan karena li taati amril masyayikh, bukan karena taat perintah guru, tapi karena ya riaan, karena pamer, artinya karena dia memang merasakan nikmat dengan pekerjaan itu. Lah coba lah misalkan ketika sampean enak-enak istirahat bojan nganggur yebel, ayo kegiatan ngaji kitab, ayo musyawarah, pas sampean semangat di samping itu perasaan sampean asli dengan tapi karena ada perintah guru mayu kita harus semangat, ayo kita semangat, kudu betul-betul serius ongku, senajan abot, senajan berat, senajan sengkah, senajan sompak, maka tentu itu sebuah keikhlasan yang sejati, keikhlasan yang sesungguhnya. Karena mangkana thoriqul ikhlas, carana ikhlas ini kerukun berdua. Yang pertama al-mahabbah, cinta. Yang kedua adalah kebiasaan, al-adah, kebiasaan. Orang ini kemelepon cinta pengiran berarti kan senang pengiran. Perintah berarti ngelakonin perkara saya membuat Allah itu ridho. Apa jeng ya pancen karena Allah, karena pancen senang Allah. Itu cara saya pertama. Men abah ini kata andi cinta ke Gusti Allah, maka kita harus membiasakan diri melakukan kebaikan dalam setiap kehidupan kita. Nah, karena apa? Karena kebiasaan itulah nanti yang akan berubah menjadi rasa cinta, sesuatu yang menyenangkan. Orang ini kemelepon biasa nganggep perkara sebiasa elakonin itu tidak istimewa lagi karena men sampean katakan di situ misalkan sekolah cakang, kan? Sampean sekolah cakang, kemudian ngaji cakang. Itu sebelumnya tidak pernah cakang. Pertama kali cakang sampean pasti aromasa, ini luar biasa saya ini. Saya ini luar biasa, ada santri yang seperti saya. Tapi man sampean lakukan itu sampai bertahun-tahun, maka dah apa biasa yang kok je kurang ngari lah. Yang kok je lebih biasa ngari, dah ada istimewa. Lah melepon ngangkep apa yang kita lakukan itu ndak istimewa, maka kita ndak akan pernah memiliki harapan mendapatkan perhatian dari orang. Ketiga dan nomor 2, mentandi cinta ke Gusti Allah, paksa aki abe terus-terusan ngelakonin perkara-perkara bagus walaupun pada awalnya ndak senang tapi akhirnya jadi kebiasaan, dan itu menjadi sesuatu yang tidak istimewa lagi bagi dirinya karena pun biasa gitu ki. Qala dawu sapa sayyidi Gusti ingsun, sapa sayyidi Gusti ingsun rupane Abdul Qadir Syekh Abdul Qadir Ad-Dustutiyuh kang bangsa Ad-Dustuti nika bukan Al-Jilani rahimahullahu ta'ala. Alaikah netepono sapa sira, alaikah netepono sapa sira bi ikhlasil qasdi kelawan murni akan sejo, bi ikhlasil qasdi kelawan murni akan sejo lillahi ta'ala krana Allah ta'ala. Wala tatahawan lan ojo gegampang sapa sira, wala tatahawan lan ojo gegampang sapa sira fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ikhlasil qasdi, fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ikhlasil qasdi. Wa tardo lan ridho sapa sira, wa tardo lan ridho sapa sira bi talbisi nafsika kelawan bawure nafsu sira, bitalbisi nafsika kelawan bawure nafsu sira, alaika ing atase sira, alaika ing atase sira, fatahlikah moko sebabe rusak sapa sira, fatahlikah moko sebabe rusak sapa sira, kaayyakuna kaya yen to ana, kaayyakuna kaya yen to ana apa albaisu perkara kang nangiaken, apa albaisu perkara kang nangiaken lakah maring sira, lakah maring sira fi fi'lil ibadati ing dalem nglakoni pira-pira ibadah, ing dalem nglakoni pira-pira ibadah iku amroini perkara loro, iku amroini perkara loro. Rupane fanin perkara kang rusak,
rupane fanin perkara kang rusak wa bakin lan perkara kang langgeng atau perkara kang tetep wahada utawi ikilah riya wahada utawi ikilah riya iku min as'abi turukir riyai luweh angele piro-piro dalan riya iku min as'abi turukir riyai luweh setengah sangking luweh angele piro-piro dalan riya alal mubtadiina ing atase piro-piro wong kang ngawiti toreko ing atase piro-piro wong kang ngawiti toreko kama anu kana teden maksud bunga wayak surulan angel alaihim ing atase al mubtadiin opo al ikhlasu selamat minhu sangking riya teden temo bikhilafir riya'i berbeda kelawan riya al mujarradih kang den sepeaken fa innahu moko satuhune ar-riya al mujarrad iku yufhamu kena den faham apa ar-riya al mujarrad bi adna ta'ammulin kelawan luweh andape angen-angen insyaallah ni keteden balik bismillahirrahmanirrahim qala ila akhirih wallahu a'lam bissawab.